Online Manipuri Nungtilgi Pau Mieng Tabiriba Pumna Mapu Thoila Shramna Kurumjari Ahanbada Kom Purup Kamari Lenade Kum Etscom Koba Mioi Amana Kuki Londa Eba Cherol Ama Social Media da Tha Sigitaraga Tarukta Thadorakiba Adu Kom Purup Kamari Amata Lenade Haina Kom Union Manipur Kumna Thadorok Cherol Amana Hairi Cherol Asina Hai Etscom Hariba Mioi Asi Kom Purup Ki Mioi Nate Amadi Mahak Filal Kundagini Khul asisu kom frup na taba khul nate maang na thadorok liba cherol aduga kom frup ka mari amata lainade kumna hiram asigi matangda mangjong na khangba laite hojik lamdam asida thokliba irang asida kom frup na mamang thaktagi neutral oina laigani haiduna haikhiba adu ngasisu khongpham chena lepli kum amasung kom frup na manipur gi apunba saktam kaidana ba hotnabada pangbe aba mateng pangani kom frup ki mioi amatana kumga tanaramdana press release amata thadok piganu hainasu cherol asina makha tana appeal tawrakli Makha tarakpa update asidi editorial kalam o kangla paudagi lakhot charake political party singi marakta chin kangjai chathanaba state asida lairiba national amasung regional political party singi luchingba singna party gi khena bathamdana narebak naramdam amadi miyam gi punsi amasung lanthum kanana ba hotnabada amata oina thengnaminabagi wasak lominaba matam oire political party singi ideology principle da manadaba lairabasu pandamdi iman manaba ngaktani masida khenariba haibabu national amadi regional party haibasi khaktani national party na laibaki thakta aduga regional party na state local gi thakta laiba party oirabasu party singi pandamdi makhoina laingaklon gi thogai pangba matamda maraiba amasung miyam gi yaifana ba thabak tawbani Laibaki apunba saktam ngakpa semitlun gi phibam phana miyam gi marakta khena bathamdana nungchi chanana tangdu laitana hingminabani Manipur gi hojik oriba tangdu laita daba phibam asigi matangda political party singi marakta aigi magi haiba apikpa wakhalonda masel gi marakta hunna ngangnabagi maikairom da hena thawai yausinduna political gi oiba khudong chaba longnaba hotnaba uba phangliba asi laibak thibani Masina maram oiraga miyam gi marakta su apunbagi panggal mayeng tahannaba achoba maram oihaliba asi karigino Political party singna mikhal matamda magi party gi mihut singna mai paknaba amadi lengaklon gi chukli painaba hotnaba haibasidi tawpham thokpa amani mikhal da masing yamna mai pakpa ngamba party na government semduna lengaklon gi thogai pangkhiba amadi mire masing yamna kaba ngamhodaba singna opposition gi tawpham thokpa mathau tawbada partyism gi maikaida muknabagi mahuta state ki amadi miyam gi yaifanaba hotnagadabani democracy satpa laibakta lengaklon gi thogai pangbada democratic oiba mawngda miyam gi yaifanaba hotnaba amadi miyam gi aningba apamba phongtokpagi maning tamba lei lengak pathapna miyam gi aningba apamba phongtokpada maning tamba pirabasu madu license natte ngangba yaba yadabagi athingba leitaba natte leibak kaiba yaba miyoi amagi natraga kanglup amagi interest sokpa thabak tawba yade manipur gi lengak lon gi thogai pangnaba leiba political party singna mikhalda mai paktuna legislature lawmaker oiba singi marakta leibak miyam gi yaifanaba hotnabagi mahutta makhoi gi party khaktagi amadi imung manung mari matam michang changga leiba miyoi khara khaki yaifanaba hotnaba yaudaba natte masina maram oiraga miyam maru oina michang sangga leijadaba amadi nongmagi su nomlaga hingnabagi lanthengnariba lairaba miyambu sokna samnaba yadabagum intoktuna thambadagi miyamgi marakta khaibung khabung tahannabagi achoba maram oihali asiguma thawong asi lamdam asida lisangsina chatharakhibadagi lengakpa legislature singi maphamda miyamna thajaba lehendanaba gi maram oirai lengakpa singdagi khudong chaba loba amadi khudong chaba phangdaba haiba kangbu naiba Groupism leirakpadagi leibaki oiba issue leirakpa matamda lengak paiba paidaba anigi marakta khenaba thamduna punna thengnaminabagi mahuta partyism gi wakhalonda chanarakhibadagi apunba pangal sagatpa ngamhande masi karidagi thoklakhibano haiba tarabadi mikhal thengnaduna mikhalda mai paknabagi singi mafamda maraiba amadi miyamgi yaifanaba khanba ngamdaba pukchel sengdaba apunbagi miengda yengba ngamdaba michang mikhai naiba senja thumja tawba aigi magi aikhoigi makhoigi haibagi wakholon chenba luchingba amagi matik mayak chendabadagi oirakhibani manipurda haukiba chahigi May 3 dagi foreigner illegal immigrant chin kuki narco terrorist singna landaraktuna yelhomi maitai singbu tamthina hatpa yum kai mai thaba huran chinthigi kham thengba terrorism da state asigi apunba saktam da singna duna makhoigi tonganba leibak semnaba honarakliba asi Political party sina langak paiba paidaba thidana punna thengnaminabagi mahutta hunangangna duna chin kangjai chathaduna kalak penbagi thawong chathanariba asi makhatana chathaduna leirabadi miyamna political party singi mathakta akhaba miyang yenglakloi hainingai leite